Karjana tersalamet le batas jaya laguna nyampelio sape atas nama ngele aniko sang kuriang sakti salamet wak bedetretan salamet tantona akar jeeng iya niko bedeng kak sayidun bulan beluk tanggal telo bolo salamet niko agrep tokol Haji Suwari ayana sopa mak laju tada rong-kerongan nago niko Yusuf ngawile apolong niko laben bulan Ahmadi Noro adi ajet akar jeejukan oleh ini niko bededung kak sayidun anjing wak bedeng batas jaya Tantona Sunarto ayana akhir kau lerasa takok minta akorbian ka Haji Suwari polana ampun rekem kok iya iya madeng jaga cakancang salamet dumade jegeng kak sayidun ongke tak kira nyorot sebungso ali alalang cor tantona bedek ruak ali alalan cor juga tretan maargusu ani kok beda salam kolop anjing aan juga beda Haji Suwari moju nyonya mahwani ngapa boleh ani kok Haji Suwari katuana tokol seekocang tak nayantong katuana tokol ayana sofa ongke made ongke Ahmadi ongke emak laben bulan niko Idrus akar je boleh aniko Idrus nangga gedeng kok niko sukuna retong ayana akil pesena niko pon esolor iya le ayo om namar ke api tak along bolong dung laben bulang kerongnya mula mak tada mak adeng ayana akil du tada sip lah sip bener ya tak kira bodoh saya sipun bener ya aja apel sayidun gini kok cergena kalengkeng asmun embura idimah nguni anak bula asmuni seakar ja tanggal 15 bulan sapolo tepak are minggu baktona nangke bunga family made entang areng yantong fitri sekemas muni made kone niko asmoni le batas persatuan hari minggu tanggal 19 bulan sagami bulan sapolo nyampelio sape 2000 sagami mae toles 2000 sagami ya niko bedeng 2006 lego kianya Idrus salah jadi tahun datang nih kok karjana asmuni nyanale
sepe mon bulan sapolo asmoni tak usah nganggu terop tak kira ojon Goyang apa yo mana? tamu ya serong ibo pajung situng ibong situng ibong le Buru nemu rek akar jo tak nganggu ya tero. stop kincerim memakan nih disak penyonya na bebini mata campur benda laki disak kau disak yuk tuan rumah naung kegiani ko asmoni benyonyana sebulan sapolo tanggal 19 aniko asnawi beni asmoni lasip area anu nih injak enggok beni karena ada remah mulanya maela beng masih paung ke bisa na beda korpian dah Boy biasa iyo. biasa tak tahu asik ki akar je onang gok putri sastri alam mbok cara jeria ki Iya pada boy. tuan rumah tak langkong dek ka Junairi ya cok saya tak petaki cara jeria bodoh nyonya anak Junairi supaya ungkep. tak petaki ka asmoni bu asmoni lepen ya Boy aja. Apaan saya tak petaki sih? dek ngang suara asmoni lah Korbiana Ya maaf bu, lopot. Majalah dia tiga, entar. Majalah dia, sip. Melesot. Tak langkong Rejunairi bo. Sip, nekok dentoh. Dia tujuk dia. Dia. Dia dentoh. Dia dentoh. Asmoni palado. Tika keadaan. Dia. Lah tu kabar. Syuting sorpa tepak male tengah Ingsun mayu bojori apa bojoro na Teti Majoro Putri Sastria Pitri saya tak nyiksa boleh Saya tak nyiksa sabar rapat. Njok situng Juluk. Beremah. Kotan sini beremah dimah Ingsun amemede amomolan anebut asma yang sukmo ingat Bana engkau seberempa yang 1.100.000 ingat ka kompolan engkau 12 telur lekor Putri Sastria berempa telok empat lema betok kapi oh iya lema betok 5 juta betok atas deki engkau tak jadi saksi karena mon deki lemalem cek ngocak korangi terkem dekat tuan rumah orang bagus betul kalau amomolan majari ke tangka saksena sakit ebuan sakit ditopangan tiga pon rato jati anggero belum orang majari kemau nah dia selamat pelekak dekah Arab paungku Neko asmonile Majari Putri Sastri Anape pole yantong setak nyiksa nape pole cukan Pitri semasola saksa ini kok laben sang kuriang cukan patas jaya pisana siapa nape pole tak kira nyorot sebungso ini kok pada pisana asmoni ini kok pisan ibang ngambek tamu tahun dateng kok nape boleh cukan pisana ani kok pon along bolong juga ini kok lelek ban nama seekor tak pisana asmoni ayana sopane kok abolong laban bula abolong laban
laban bula-bula Sahyono darsoni kok pada alongku bila sampuri yang tantona pada Kak Sayyidon Yono putra belambangan salamat cukan pada bedeng bila Sunarto ayana akil ni kok kisah roti Ani kok masih serbadur Sambalado lajeng meler Kecuki panyamanku Bila asmuni bana misnawiyah Pak Bila kak lilik ruwaat nama Sesa bisa Kerja naman terontongan Nekok margusu Nabe boleh berdoaan Ayana sopa Polong bana bula kak Saidon Nikok sati Nipono padang ire Sapora bula sapora tak bisa bula tak bisa le Bula pun berdengulong bila tak bisa Bakun tak bisa Batas jaya Lakuna akar jo'o ayana akil Nangka abung apa milih Naga abung apa milik gelandangan Tak nari gendang ongku Bila asmuni majarana tanda Najaka bana gelandang Ruak pada tak kira nyurut sebung soka ali Pada akar jo'o Bulan Hasan sapuluh Basri. Seenjen calon karjo Nekok beda Hasan le Ma belia tekale Asari Karjana pun mari bila asmuni numpangi tengkang majari putri sastri anape pole yantong Segenteng. nyiksa Sila tak nyiksa nape boleh fitri semasola panas dingin Roa bedele Patas jaya le Laguna akarye Akarye Cisang kronik apalong laban bula nape boleh neko bedeng ayana sofa fitri Nabe pole Ayana soba Arwah pada Haji Suari Ahmadi Yusuf bila sahyana pun pada bedeng ani kok pun along bolong Kak Sayyidon oh Aku rindu kepada saya bila salamat atas nama itu Putri Sastria Nape boleh Sunarto roa ayana akil ayana sopa patpunta toron ayana sopa Bok namun nang tunga mak lang mai lang iya nang tunga Presiden nomor 2 Republik Indonesia Bapak Soeharto apa ada presiden nomor 2 Pak Soeharto yang mana ya nang tunga kenapa gitu Pak Presiden pus warna bawa itu celuk ke lebure genting ngana Pak kalah sapanas dingin berbawa it Sungaratane kok tenang tenyang Puspa warnane
lah kibo bisem bagus Sugito pimpinan Cahaya Family. iya ruang dang ceknya mana nih kotak tak larat kabe oh tante make alosa janji saben along polong gua bendera patolosa mak ngalak 2000 di Putra Babel riago buser Tolong dari Dima ya. tika patolosa Wah, Sumarato Akarjo atas nama Putra Sakera Samsuro calon kerja juga buser atas nama Putra Jurla sebulan bintang jadi kok umadu nape boleh teretan iyo pimpinan Putra Sakera bagus selamat datang leer kamain nape boleh selamat datang siap asimbo Kacamata Damba Pato mata atas maktua Akalampi kain sebate di kabana bulakan pon etorot mak pas kula tak eden kapat ho Arya tekak sare bentek nang tengah tak ngangsornya arah apa? ika lui berak menang teng to marang engkok nja tak malana berak maingat Berema menang teng wajah pagembira cek mamelas maka tonreng raja utang beburu berem dengan wajana Berema aja menang teng siang jadi ya ber ya mar ara menghayati ongkura Putih boleh berumah dukang mas pat orang segenteng sia burun alas Nyalek terong aja. badan kaula kang mas abi tak nangale salerana panjenengan kang mas tarati dan kaula sayang samsuro amir barokah putra jurla apolonga sareng panjenengan yono bos barot ya selamat datang serang muda apa mun ala ke Sumatera alanjengan je apa lancengan paman pangistona agapuan di napator paman aduh arapaan agapuan agapuan apaan aja pator orangnya oh seburu nalas kok enggak seneng gak selanceng-lanceng gia ya paman cak nato hama Berema beremah lemelia ka pasar dojo terus patepak colo-colan nako terus mun alaki aja usah nyari serajo Terus. tekak kene pokok tepak ocolan nako oh jalan apaan aja ocolan apa sih sehari saratos jangan kopi apa bulataro ngakana gedang bagi gedeng ngahor gedeng Arya bagi hor Arya ya dan kok njak pat hor ngibo satondun gedang satondun toto aki kang mas sayang ngocak se bos baron ngok mare jajeria lah jangan robona kare eka padeng kang mas kare tak ngedet dung kaula cek tina aki Cahaya Family selamat datang selamat alokku serang muda nabe boleh ruang sambalado nangala gedang satondun yono kengkani kok kita masak nabe boleh Cahaya Family tantara tretan Sugito janji sesapen tak
Santoso calon karjo putra sagera Setak masama iyo kepang Pakuna toro oca eka andi Andi regenda Kang Mas Apolo ngasar Singan sayang kapolong gini ke yuk tutun Along polong arasa senang palem mese sakone mata campur karing nangis tak nemu tepak dah kamu Marga abit seta atemu Kak Masah Rawi Bila long polong ngecek seneng Kak Mas marena pas cek mayu areng bareng hor Tak terobule se mencara Kak Yono aneko ator majere korbian le akar jadu ibu 6 lekor esa boon nengi katandur Along polong ngecek senengnya Marakana abit tak Apolo bila dapat ngebotone kerjanya mentar ontongnya Bila Apolong arasa seneng Asmaul. Amin barokah arasa seneng putra Ababel kini kok ngalak dari budi iya Along Apolong arasa tasik seneng mirek ngajeri Marakana puru Apolong tak terobule sewu lelelelelelele rawa le bededinto Saeket tambah saeket Kang Mas Pon ajumlah aniko tanto nadungan sarato iya nawi Karena arep sengak cenget nenget panjenengan seto bos baron seiantos yono putra jularua bulan bintang nabe boleh putra sagera wa iyo katuana wa sumantro bulan sangat tangkal sapolo ruang sama suro calon kerja nang bunga famili bila dapatnya bekona karyana mantar oto karek seetar banyak ale yang belia sampai anak-anak terjudul pasti terbanyak oleh dapat se ruang pada sepurun alas lagi nama sola seanyar Amir barokah pada bodo iyo putra sagera lagi ale berapa bikin Bila Kak Yono Niko lokal tenunan Kak Rahim Sanunto pada long polo Rong samsuro Soro ada Kak atora dan asmawi pada dingin Tika kabuto bulan De asmawi bagi katuntun jadi apa Ruah Asmawi beda Asmawi Amir barokah Bila Kak Sahrawi Apolo ngebana bulan Yono si rambut liar Kak Yono si rambut Yono putra belambangan polong arasa seneng Roa yonole pada bedeng Wah cerita nerangem Katuana panas dingin-dingin Karya putra ruah badan cahaya famili Kak Sugito Apos barok pada beden Rabe boleh sunarto ayana ake
si adik berita panggilan itu juga tidak seneguk karjena Junairi serti sagoni tak nyaman tamu isi dari temuri Iya. serti sagoni Amir Barokah Soroka Budi sama Suro Roa Bede Tanah Tona juga Nakak Sugito Ipo Bila sama Suro Lake nareng tanah Mira iya Aniko pada long-polong Bunga ngocak mitri Samsuro laki nareng tanah merah Bila dungan si akabin Samsuro bila si akabin Mare akabin keng ato kartola Dina basa permasola sema tepaan Putra jurla Guru tahu bula Dungan satotong Burung edik mula etika Burung edik mula etika Amir Barokah pada bodoh Amir Barokah Aniko juga nekak Yono putra belambangan ibu oh mi pada senambi keres patut kalangi gelo Sekak pator Korpian Aniko lamare Sekak Yono putra belambangan Putri Sastria Seapos paron setak mereka tipikkan Sugito Korpi Yana segendak Madayani kerucilan bayi ya iyalah iyalah Biasa roak Pangapora kala pangapora panas dingin pangapora niko agentong tak tali ambar muda atas nama putra Kades Banasare Ongkularis nape boleh aneko ambar muda pada Apollo pada Apollo Saiful Jamil penerus Pancasona geniko kon alongku bila Ahmadi embos sabeen nape boleh geniko beda jepar jalon karja Kaator ada satu jajak kanca yanto are sanento mare tak mare neko akar je geng dari Estonale panas dingin kirim gahem saking bulan dari Estona ka agrup petikayanto tepak Najana kasok pula ejaka asaran putra Kades Banasare Neko has pula juga telupti aneko seakaranjo Pancasona pada pak apa senarahem sakajaan saberengan ayu papade esto Saiful soal tengka berenape mada karempek soal tengka dikajak ko beter ko biah Pola berdosa tak ejapo undangan Cakanca Monajat esto ya torana longku Mare tak mare reko akar je tepak le nyabekan beroak karjena mare tak mare Nyapakan berok karajana Aniko gulsum mare tak mare
Gulsum Keng kampung rampuk Tutun. Aneka lokasina tepak maju mundur Kasim Aneko atas nama Gulsum Mareta nare aneko pon alongku saya cukun Pancasona Mon nyapura jenik sagone Ayo, oke. tekak nyapura telo obel bakun etarema soal deng kajak ko beter pabeli bila depak kabekton ajak na Gulsum Pada jalan lawan Ambar muda putra panaungan Napa absa bola putra kades banasara aneko hasbullah putra padang dengan Juga Lutfi ayo ayo Erenya Pembula kakarjana panas dingin Bila rahim ayana kutsi Aneko katuana Napa boleh neko asbula calon karja Neko Lutfi putra kades bana Sare rahim roa saipul made okele made oke tapi aduan ben mbok nale mon andi anak keluar standar kok iya Bila panas dingin lek fitri Aneko akrab pagalandang nale Aneko cukan kak rahem katuana Ayana kutsi ani kok pada ambar mohoda putri sastria Bila dapat karjana asbullah putra kades penasare Nape boleh neko Lutfi le aneko akarja Anyo onak kakompaken panas dingin lah apa sabu onde bila saya kerja emak boceng kau jangan kau 2000 sangalekor. Jo, Sangat bek namun ki anak ke boya mak lanoro agro. Pokok mon be na tuluan jeria ko. Boya apa? Jeria ano sundari. Yuk Bila Ahmad Yanto Ayana kutsi Ayana pita Lepai. kut ayana kut sirahem. Iyo. Ayana pitah mati. Mati. Akar je ibu sangat lekor obit ki on. Anaka akar aja aduh ibu sangalekor Sangalekor Putri Sastria Sesitek akar je apa ngantana tibi ya naria. Kang Ahmad mon akar aja bektonaki abid Yanto Kotan sina seepo bu ibu leben bule ecuele Kotan sina bane bule ecuele Ambar muda Nikok sitek le nape boleh nikok Bila Aziz. nabi neka asbulale Neka ayana kutsi Ahmadi Semlas Ate Asari mari nangkep bunga family Asari tonton ngambek tamoy Napa boleh neka ipeng le Katuan rang-rang mule Apollo neka banbul
rasona aneka akarjo Aku cinta kepada saya, aku rindu kepada saya. Apalah artinya saya bila tak bertemu dengan diriku. Bongbong tadak bini nakapianto masalah ngempong asa kaca Lutfi padamu, aku cinta padamu dari dulu sampai sekarang. Aku masih cinta padamu, cinta padamu. Roh Kasim ambar muda jukan akar jo'o ka asbolan karjana bulan sangat Pak eleng-eleng amak sagor anjing anak tambeng taong ngaji-ngaji ya ka capek-capek panas dingin ia torana longku karahe siap bila ka asbola putra kades panasare Lutfi pada long polo Pak eleng-eleng amak sagor anjing anak tambeng taong ngaji-ngaji ya ka capek-capek yang gak sampai mengalir rapid Puyanto Karajana asni Temare tak mare Sadu malam ni kok betona ni kok betona Oke Anyo ana bulara gelandang ngamun tak napu kiba sadu malam aneka asni sadu malam akar je kia panas dingin tanggal 13 Oh iya cabai sadu malam panas dingin mabada daftar hadir dua ayana kursi du bedere panas dingin akar jeem sadu malam tanggal 13 sabe pijapi ada orang paitona ipong rang-rang mulai dari lembang aneh kok amoron saya kemas sadu malam sabab rahim sadu malam nang ke bunga pamili saset sadu malam yanto asmi dama datanya indah pamili gelandangnya datanya gelandang anyar gula mujia setak iksa manter tawai nang ke kia kobat mari tak mari setak nyiksa tanggal petolekor Karjana Mulyono Putri Sastria aneh kok berbunga pamili bila setak nyiksa aneh kok berbunga pamili tanggal petolekor tak langkong atau reoning serena nikah senamoy nomor sangat nomor 10 tade orang pengkir serengnya Labor ayo labor ayo laporan kapanas dingin lapor ayo lapor ayo lapor Junairi patenang cek lako atep de atas Junairi
sontok dek rabue pon jago jalan longkularis bisa nanti kaki engke yuk kalak Fitri dong Fitri nyonya bini kalak desa nyonya bini kalak pisan bini kalak sanonto ponde pak kabektona pisan laki kalak ponde pak kabektona duh mata anguk ngambek tamu cek ngambek tamu irak kugengguk na telur kok Sekar Jambu stop Sekar Jambu pada pisan pendepak mak kabektona niko pisan ika berengan seiko jak niko pisan lagi sanoto ika jungana Sekar Jambu karo bila kasura pun halimah ekut mon aniko pada junairika atong rontong niko benepisan ruang tolak isorotoron toron tolak mano cerdotas jadi ya koko ayana anak sesapisan laban kasuran mon aniko ayana fikir iman doro wale sesapisan pada lomolo Sekar Jambu bila halimah tanah tonaroa bersatini anik kok beda pisan le pon ekala kiale nikok pisan le atong rontong anikok mas atong rohontong yo mas nikok pisan atong rontong sanonto depak bekto Sekar Jambu stop Jambu karo tak langkong run turun nang disa gelu run turun nang disa cak asal lembu kagor biar mik terkembon kok cak dia ni serkaton du maupun bisa mulai saling gak kor cak kuncekan jadi dia saridek nang kipon ki saridek na ki ireng tuan rumah cak norok cak norok fitnah al fitnatun minal kotel eka tempeng norok fitnah anguk ngakana kotel Sekar Jambu kok monro tahu biasan kolek lo ya lah kolek seket bedengkok patenang ya kolek tekuk kolek yuk nong tolak dan je tolak sarom mentek ambuyat pasti bobo
pisanake bodoreng belum tuh kauncongan Dimang hari ya bu bon ni jero bu na biar esemer oh bu nama cara bengkoang semul bapak surajukan ibu Halimah sip sapora kaula dengan seraja cukan sebanyak najan kompol kaula kompol parcoma pisan tak andi kaula panyompeng napa saking tero kaula nyompeng kapungan pisan kok pisan apa ngapora Junairi ngatore longku pandi apisan orang tak andi sampian apisan kaula reng tak andi nape boleh anika pada asmawi sataretan kini kok benesatini saking tero kaula ngampung apunga Cakna asmawi ngampung apunga apisan niko asmawi abolong bensah yono asmuni sataretan laben hati asmawi sataretan anan asmawi laben hati anika pada matnawi ampun kirim bila asmone niko juga pada homaidi sakalagtong niko mati juga yuk tanda nang saking itu tero kaula ngabasa anak seapangantan saking tero kaula ngabasa anak seapangantan pisan kaula niko asmawi santaretan benisatini esakse niko pandi Aji suari neko pun ngirim juga masker Aniko dari Estona Fitri aniko pada sujipto busro akan tong taatale putrina panas dingin niko pada ongke Inamot arabolong neko laban mula Batsana neko pun esolor Santiono bila asmawi ayana lulu bila lulu niko pada ongke beti pagar ayu Bila asmawi aneko ayana lulu Seeko cak sataretan labennya satini Sataretan niko laben ibu satini Sabitri Sujipto Dila tepat Mahol cica Roa pator tanatona labon dila sesataretan arwah benepangan tanah rofiki bila kaksura tanatona benejunai rikak tola keniko ekonya sesapisa Putrina taman indah aneko tak ada oke ngontop ana peti kaneng se mata oke aneko
di sana. Ruang santoso Sahyono pada Apolong Nyonya na Asmuni Aniko Pesena Esolor Sahriani Mbak Elma Aniko pada Apolong Ani kok pada sadek. Niko Patmor Sahyono pada tak turun Taman Indah Ani kok le lagi na lulu. Seeko jak matona Bapak Asmawi. Ani kok juga pada sitek alam malam busro. Ni kok pada moju nyonya mahwa ni mah belia dek kata kira nyorong. Bila bahani Bila dila nyonya na Ni Patkor kok bawain Niko ba Elma tak turun Pesena pada Esolor ni kok halal ayana naila. Bakale bun Arifin Sahyono Ona pada bodo Aniko sanunto Pada kompas Tak langkong sekone edeng sekone edeng sekone edeng bekok pon kebahagiaan.